Mga tugang ini ang paghurup-hurup sa tataramon. Ngunyan na ikawalong aldaw kan sa tuyang misa aginaldo, itinatao sa tuya kan ebanghelyo ang pamilya ni Zacarias asin Isabel kung ano ang tamang attitude sa pagsunod kan kabutan kan Dios. Sa istorya kan buhay ni Zacarias asin Isabel, igwa sindang haloy ng kahagadan sa mahal na Dios, haloy na nindang pamibi na sinda matawan nin aki. Alagad ninhulikan sa indang kamugtakan asin edad, garo imposible na itong mangyari sa inda. Alagad da isinda naguntok sa pag-arang sa pagpamibi. Nadangog nin Dios an sa indang pamibi. Itinao si Juan bilang dakulang biyaya para sa inda. Mga tugang, ano ang sa indong pamibi? Ano ang mawut nindo na maako halik sa Dios? Lugod, aruguntaan atidud ni Zacarias asin Isabel, padagos na magsarig sa Dios. Dai magluya ang buot, kundi itulos sinisimbag ang pamibi. Igwa siya nin panahon, igwa siya nin oras, asin aram nin Dios, kung ano ang mas marhay para sa sato. Makanod kitang maghalat na igwang dakulang pagsari sa iyang pagkamot sa sato. Mga tugang, napag-urop-uropan niya to ang tataramon. Ang tataramon, padagos na hinanyugon ta. Isabuhay ta, ipasa ta.